Wel, croeso nôl I chi. Ail rhan y dosbarth yr hethfrod ifanc. William Owen, rhaid sain criceth efo I fan hyn arbenigwr yn y maes I hun. Ac yn ni'n gweld eto Cymru wneud yn dda, Wil, mae Tudur wedi dynnu fewn yn gyntaf, a wedyn text I newydd. Ia, a fel oeddech chi'n dweud gyna, Tudur di ennill y gystadleuaeth mae llana. Mae wedi cael ei dynnu fewn, so mae ei fewn efo'r cynnig eto lenni. Di mae. A mae gen o Heffer eita fi. Oes, Heffer. Wahanol lliw. Wahanol lliw tro mae, ia, yn ollol, ia. Mae hon Heffer dda eto, Gwartheg o, eithriadol. Yndi. Ond mae beth mae'r Sais yn dweud, mae'n thrill I wylio'r boi mae'n berniadu. O, yndi, Gwartheg, yndi. A dwi'n meddwl bydd yw yn newid I feddwl o lawer. Na. Heddiw chwaith y chi. Mae'n gweld nhw, a nhw'n dod. Mae'n gweld nhw yn y lle pwysica pan ddod nhw trwy'r gat, Wil, wyt ti'n gweld rhywbeth yn dweud? Yndi, o'n I wedi bigo Heffer Tudur allan pan ddod I rown gyntaf un, ia. Ia, a hyw newid nhw dosad yma rhwng y trydydd a bedwerydd. Siwr mae chydig am wedi rhoi tair ddi wedi tynnu 2 ddi I fewn. Ia, yn ollol. Oedd yr un ddi arall yn edrych felly? Wel, oedd na, dwi wedi gweld o'n hun pan dwi'n beirniadu weithiau. Da chi wedi cael pan da chi reinio mynydd, a mae'n bod yn gweithio'n edrych yn iawn wedyn. Da chi dweud, ia. Yndi. A mae well I ti gwiro fe neu adael yn ydy? Wel, yndi, yn ollol, yndi. Filodd o feirniad y ffordd allan. Wel, oes. Mae pobl yn dechrau helma bora yma wan ar y 10 yn dydi wylio. Yndi. A mae syndod, mae yna bobl ifanc di-ri rownd i'r cylch ma'n does yn awr yn gwylio. Wel oes, mae hynna'n arwydd arbennig iawn i'r sioe. Yndi, mae'n dda gweld ifanc mae'n dod I fewn ac yn cadw'r chir. Mae'r digwyddiad ymaethyddol gorau yn Ewrop, dwi'n sicr. O, yndi. A pob peth mae dim ond Gwartheg a defed. Di, mae wedi gwneud I feddwl I fyny. Yndi. Wobr gyntaf mynd I Tudur Edwards. O, wel, Betws Gwerfeg Goch neu mae Irdi ffwrna rwla siŵr. Wel, ia, yna chi, ia. Na mi, Margaret Edwards y gyntores. Text ti newydd, Nebo wedyn. Leas I wedyn, dwi? Ie, Leas efo Heffer. Leas o Henrik Hennin wedyn. Daw, Cymru yn neud o dda yma bwrna. A gweld beirniad. A Robin. Robin, ia. Robin Tribedda gynt. Robin Sirfôn, hwn. Wel, ia, Robin di symud I Sirfôn, ia. Ond mae Robin wrthus blynyddoedd, dwi'n cofio, pan ddechreuodd efo'r Gwartheg Dion yma. Yndi. Mae'n rel dangoswr fan y teg. Wel, yndi, Robin di ennill yn yr Alban eto, fatha fi'na. Yndi. Mae'n dangos y limos yn soi ac oedd yn cael hoel ni. Wel, dyna ni, dyna dosbarth y heffrod ifanc wedi gyflawni rwan. Ac mae fi rhain yn edrych, mae Heffer Tudur fyna'n mynd ag yn falch, mae'n campro allan. Dewch nôl ato ni eto, wedi cael rhannu y brwdfrydedd efo chi.